Malawi, Malawi, Camera, Camera. Kodi amayi amenewa, amayi amenewawa ndi mwana wa ndani? Amayi amenewa ndi mayi ake a ndani? Amayi amenewawa ndi mkazi wa ndani? Amayi amenewatu atchuka. Amayi amenewatu alibe mantha. Amayi amenewa eti amang'alula, sang'alulang'alula, koma akang'alula ndi amang'alula kudzafika pong'alula penipeni paja. Amayi amenewa ndi amayi amenewa, I think ena mukuwadziwa koma sitikuwadziwa. I don't know kuti mugshot yawo ndi yotani, koma amayi amenewa, ii, ayi zikomo. Mwaswera bwanji pa gulupu pano? Ife taswera bwino. Akuluakulu, ine ndati ndiyankhulepo pa nkhani zimene zikuchitika mdziko muno. Taonani zimene zikuchitikazi kwa Njewa, anthu kufa, imfa zosadziwika bwino, zambirimbiri zakhala zikuchitika. Koma timafuna tikumbusane chinthu chimodzi, kunena kuti tisayiwale anthu awawa boma limene analitengera muja. Boma ilili analitenga mwa upandu. And anthu awawa sakufuna kuti pampando achoke chifukwa tiona kuti akudziwa kuti boma anachita kulanda. Kunena zoona momuopa Mulungu, upresident kapena ufumu amapereka ni Mulungu kapena amadzodza ni Mulungu. Tikapita m'Baibulo kunali afumu achina David, kunali mfumu achina Solomo. Maufumu amene aja anali odzozedwa ndi Mulungu. And akamati ni mafumu, mafumu amene ajawo amalamulira dziko. M'bado uno timanena kuti mafumu, m'bado wathu uno timanena kuti ngati ma president. Anthu amene aja anali ngati ma president. Afumu achina fumu achina David anali ngati ma president amene amalamulira dziko. Ndiye ufumu wina uliwonse wa dziko lapansi umadalitsika ndi Mulungu. Wina aliyense amapatsidwa mphamvu kuchokera kwa Mulungu. Ufumu wina uliwonse umasankhidwa kuchokera ndi Mulungu. Ndiye tikufuna tibwere ku ndale. Ufumu uwu wa Chakwera, kunena zoona, ndi ufumu woti sanausankhe ndi Mulungu. Muona olo zochitika zake zikumakhala zosemphana kwambiri ndi mawu a Mulungu. Chilichonse chimene iwo angachite chikumakhala choonekera poyera, o chilichonse chimene iwo akupanga chikumakhala choululika, chilichonse chimene iwo akuchita chikumakhala chopanda mphamvu kwenikweni ngati ndi ufumu. Chifukwa ufumu umayeneka ukhale ndi mphamvu. Ufumu, utsogoleri umaoneka ukhale ndi mzimu wa Mulungu. Chilichonse chimene chimachitika mdziko chimayenera chikhale chotsogozedwa ndi Mulungu. Ndiye muone ufumu wa Chakwera zimene chikuchitika. Njala ili ponseponse, imfa zili ponseponse, kuwukirana kuli ponseponse, maudani ali ponseponse. Sonza kuti utsogoleri ufumu uwu sunalonjezedwe ndi Mulungu, ulibe chitetezo, ulibe kukonderedwa. Ndichifukwa chake zambiri zikutani, zikuchitika. Ndiye ndifuna ndibwere pa point. Akuluakulu, tikudziwa kuti kupita ku chisankho, ifeyo tifune tisafune, Professor Arthur Peter Mutharika mwa yekha sangakwanise kumchosa Lazarus Chakwera pa mpando. Chifukwa chani? Anthu awawa achina Lazarus Chakwera aperekera nsembe zochuluka ku midima. Imfa zimene zakhala zikuchitika pakati apa, anthu kuzimangirira, njala, anthu kufa ndi njala, koma kutani? Ndi nsembe zimene akumidima amene apereka kuti iwo ayimenso pa mpando, akhalenso pa mpando. Kuti uku kukakamira kumene akukakamira pa mpando kuti tiwinanso, tiwinanso, akudalira nsembe zimene wapereka kumidimako. Akuona ngati kapena awinanso chifukwa cha nsembe zimenezo. Koma ndifuna ndikusimikizeni kunena kuti Amalawi tikuyenera ifeyo tipinde mawondo, tikuyenera tipemphere. Amene angamchotse Chakwera pa mpando ni Mulungu osati munthu. Olo ife tanena kuti tikavota, tikamchosa pa mpando ndi voti, tikudikira pa 16 September, tikamchosa pa mpando. Akuluakulu, kupanda ife kupemphera kwambiri, kupinda mawondo, ndikumuyikiza Professor Arthur Peter Mutharika pa mpando, ndikumuuza Ambuye, boma ilili mukuliziwa ndinu, kulowa kwake mukuziwa ndinu, ufumu uwu mukuziwa ndinu. Mwa ife tokha, Ambuye, sitikwanisa. Tikufuna inuyo muchose Lazarus Chakwera pa mpando. Mulungu anchosa, osati ifeyo. Mphamvu yona kuti ife tikanchose Lazarus Chakwera pa mpando tilibe, ali nayo ndi Mulungu. Mulungu yekha ndi amene angakwanise kunchosa Lazarus Chakwera pa mpando, ndipo amuchosa ndithu tikapinda maondo, tikapemphera muchona mzimu ndi muchoonadi, ndipo Mulungu atiyankha. Chifukwa anthu awa chimene akukomedwa, chimene akulimbikira kuti tiwinanso, akudalira ku midima, nsembe zimeneyo apereka, zimeneyo alonjeza. Chifukwa ku midima kumakhala pangano, amanena, "Mundipatse nsembe zochuluka mwakuti, tikupasaninso mpando." So zakuti wansembe zimene iwo akhala kuperekera zikuwalimbikisa kuti awinanso. Ndiye ife chimene tingapange, tikuyenera tipemphere, timuuze Mulungu, mzimu wina uliwonse umene wayima kusogolo kwa Malawi, Ambuye, uchosedwe pasanafike pa 16 September. Tizikhala tikupemphera choncho. Chiwanda china chilichonse chimene chikulamulira dziko lino, Ambuye, chikhale chomangidwa kufikira pa 16 September. Ndiye kuti professor tikwanisa kukamusiya pa mpando. Koma popanda kupemphera, anthu awawa, ndikukuwuzani okondedwa mwa Ambuye, anthu awawa aperekera nsembe zochuluka, ndi zimene zikuwapangisa zoti aziyankhula mopanda nzeru. Komabe Mulungu ali kumbali yathu, chifukwa china chilichonse chimene akupanga anthu achikumakhala poyera, chikumaululika. Sonza kuti azitumikire naso wa Mulungu mdziko lina kutani, akupemphera. Komano tipempherebe, tisatope, tisangokhala anthu ongoyankhula yankhula, tisangokhala anthu onena kuti iye achoka, amene achoka, koma tizipinda mawondo usiku. Ambuye, pa 16 September, mzimu wina uliwonse wachiwanda umene unanyamula dziko lino, ufumu uwu, ukuyenera uchotsedwe. Munangogonjetsa Goliyati, munagwiritsa ntchito Davide. Ambuye, tikufuna Davide, mudzuse Davide achose ulamuliro umenewu, chifukwa tikudziwa kuti ulamuliro si wanu. Chimene ndimafuna ndikuwuzeni akuluakulu ndi chiti? Ndi chimenechi. Tiye tigwiraneni manja mupemphero ndi pembedzero, chifukwa anthu awa anakasayinira ku midimako, anasayinirana mpando umenewo ku midima. Ku midimako ndi kumene kukulamulira dziko lino. Dziko lino amene akulilamulira ni njoka. Chakwera ngogwiritsidwa ntchito, koma ni njoka imene ikulamulira dziko lino kuzera mwa Chakwera. Tikuyenera, Ambuye, tisusane ndi mzimu wa njoka mdziko linolo. Chakwera tinkwanisa kunchosa pa mpando. Zonsezi zimene akuyankhula, a akusintha madeti chani, madeti afuna akasinthe azisankho chanichani, kumidima kukugwedera, kusonyeza kuti anthu akutani? Akupemphera. Tiye tilimbikireni. Dzana adadi amayankhula kunena kuti tiye tipemphereni, tipemphereni dziko lino. Adadi aja amapemphera amene aja, ende akuziwa chimene chikuchitika ku midima, ende iwo ajaja amapita kwa azitumiki a Mulungu, ende akuwauza chilichonse chimene chikufunika. Moti mawu amene akuyankhula kuti tiye tipemphereni, tiye tipemphereni, ndiona ndi ndithu tikuyenera tipemphere dziko la Malawi. Tikuyenera tipemphere, tinene kuti, "Ambuye, chiwanda chilichonse chimene chayima ndi kutsutsana ndi dziko la Malawi chikuyenera chimangidwe pasanafike pa 16 September." Tikangokwaniritsa kuvota, koma Mulungu akhale atachosa kale chani? Ufumu uwu. Ndi zimene ndimafuna nditani? Ndiyankhule mu tsiku la lero. Mukhale ndi tsiku lopambana, kondedwa mwa Ambuye. Eyetu. Malawi, Malawi, Camera, Camera, Camera.